الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin! Yüce Rabbimiz Rahman ve Rahimdir. Peyğamberimizni bizge merhamet etip, alemlerge merhamet etip bu dünyağa yolladı ve Peyğamberimizni eñ merhametli insanlardan eyledi. Ve musulmanlarğa da bir-birine merhametli olmaq kerek olğanını buyurdı Quran-ı Kerimde. Bunen beraber, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem merhametniñ bir çoq güzel duyğularda sebep, bir çoq güzel areketlerge, asletlerge sebep olğanını bizge bildirgen. Ve atta bir insan başqasına acıp güzel şeyler yapsa ne qadar büyük savap olğanını bildirgen. Diger taraftan, acımasızlıqnen başqalarnıñ aqqına kirgende, özünden zayıf kimselerniñ, insannıñ, apayınıñ, balalarınıñ, zayıf kimselerniñ, kişilerniñ, ya da cevap beralmağan ayvanlarnıñ aqqına kirmesiniñ ne qadar büyük bir günah olğanını ve ceennemge yol açqanını bizge bildirgen. Diger taraftan, merhametlik duyğusınıñ ne qadar büyük bir duyğu olğanını ve cennetke yol açqanını bizge bildirgendir, elbet. Şu hadislerde Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ merhamet aqqında aytqanları eñ güzel şekilde añlatılmaqta. Bir insan er bir canlığa merhamet etmek kerek, şu cümleden ayvanlarğa bile, bizge cevapnı beralmağan mahlüqlarğa da merhamet etmek kerektir, elbet. Buharide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ bir kün böyle añlatqanı rivayet etile, Bir adam köpekke quyudan susağan ve susuzluqtan aç, susuzluqtan ölecek vaziyette olğan köpekni içirmek içün ayaqqabına su toldurıp, quyuğa enip, su toldurıp çıqarıp su bermesini añlattı ve böylece Allahnıñ razılığına yetmesini ve onıñ günahları bağışlanmasına añlatqan. Şu arada ashab-ı kiram, Peyğamberimizniñ sahabeleri sorağanlar, Ey Allahnıñ Resulü, ayvanlarğa yapqanımız yahşılıqlar içün da savap barmı? Yani ayvanğa da yahşılıq yapsaqmı savap kelecekmi? dep soradılar. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurdı, Er bir canlığa yapılğan yahşılıq içün savap bar, dep buyurdı. Diger bir hadis-i şerifte ise, kene Buharide keçken bir hadis-i şerifte, Peyğamberimiz bir qadın misalini añlattı. Bir qadın öz mışığına işte açuvlanıp, onı bir odağa qapattı ve ona aşamağa, içmege bermedi, onı andan çıqarmadı, seslerine iç fikir bermedi ve öylece onı qapatqandan soñ o mışıq açlıqtan ölüp ketti. Buna bu qadın közlerini yumğan edi. Ve Allahu Teala da onıñ içün azapnı aq etkenini bildirdi ve ceennemge ketecegini bildirdi, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz bu hadisten de añlağanımız kibi, er bir canlığa yapılğan eziyet günahtır ve bunıñ cezası bardır, elbet. Er bir canlınıñ, şu cümleden ayvanlarnıñ aqqı bar ve olar da acımağa lâyıqlar. Sayğılı cemaat-ı müslimin, er barlıq kibi, er bir mahlüqat, yaratılğan, yaratılğanlar kibi ayvanlar da birer Allahnıñ ayetidir. Allahnıñ bar olğanını, Allahnıñ birligini, Allahnıñ merhametini bizge köstergen ayetlerdir, delillerdir. Ve Rabbimizniñ eserleridir, çünki Yüce Rabbimiz olarnı yarattı. Rabbimiz olarnı yaratqanı içün olar bizler içün degerlidir ve bizge berilgen bir emanettir. Quran-ı Kerimde zaten bunıñ aqqında buyurıla. Yer ve yer üstünde olğan er şey insanğa emanet olaraq berildi ve insan yer üstünde bir halifedir. Allah berdi, amma soracaq ondan, Nasıl qullandıñ, aqlı ya da aqsız yerde? Ve oña köre de, elbet, biz canlı olğan er şeyge insafnen, şefqatnen, merhametnen yanaşmaq kerekmiz, bu bizim mükellef olaraq boyun-borcumızdır, yapacağımızdır, bizler içün farzdır. Ve buña köre de, canlı olğan er keske zulum etmek, Qıynamaq, eskence yapmaq ya da yapamağan şeylerge zorlamaq, bu yasaqtır. Sayğılı cemaat-ı müslimin, Nesaide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle aytqanı rivayet etile, İç bir kimse yoqtır ki, bir torğaynı ya da ondan daa büyük bir canlını aqsız yerge öldürsin de, Yüce Allah onı bunıñ oña bunıñ esabını soramasın. Allahu Teala, öldürgenimiz ufaq şeylerden bile aqsız yerge öldürsek, onıñ esabını bizden mıtlaq ve mutlaq soracaqtır. Yüce Rabbimiz En'am suresiniñ 38-nci ayeti kerimesinde böyle buyura, Yer üstünde yürgen ayvanlardan ve kökte eki qanatınen uçqan quşlardan ne bar ise, episi sizler kibi birer toplulıqtır. İnşalla, insanlarğa oşata, yani sizler kibi bir toplulıqtır. Biz bu kitapta añılmağan iç bir şey qaldırmadıq. Soñra olar episi Rablerine toplanıp kelecekler. İnsanlar da, ayvanlar da, quşlar da Rableriniñ qarşısına kelecekler ve cevap berecekler, bir-birine aqlarını berecekler, elbet. Sayğılı cemaat-ı müslimin! Bizler kibi bir birer ümmettir ayvanlar ve quşlar. Ve oña köre de olarnıñ yaşamaq, qorçalanmaq, sığınmaq aqları bar. Allah olarğa böyle aqnı berdi. Ve oña köre de biz nafile iç bir vaqıt ayvanlarnı ıncıtmamaq kerekmiz, qıynamamaq kerekmiz. Em ev ayvanlarını, em de İşte, tabiatta yaşağan kiyik ayvanlarnı da ıncıtmağa, olarnı aqsız yerge öldürmege aqqımız yoqtır. Bunı özümiz böyle bilip, balalarımızğa da ögretmek kerekmiz. Çünki insanıñ içinde egosı bar, nefsi bar. Ve insanıñ içinde nefsi olğanı, olğanda da o kimerde özüni daa üstün, küçlü körmege istey. Ve bir de bir şey becermegende acığını başqasından çıqarmağa istey. Ve bu daa da ziyade balalarda da biz körmek mümkünmiz. Balalar nasıl ki böyle meraqlanıp ya da nasıl olacaq dep bir ayvanlarnı qıynamaları mümkün. Bizler balalarımızğa bunıñ doğru olmağanını añlatmaq kerekmiz. Ve olarnıñ yüreginde merhametlilik duyğusı olmasını, yayılmasını teminlemege tırışmaq kerekmiz. Añlatmaq kerekmiz ve dinimizniñ bu bildirisi boyunca yaşamaq kerekmiz, elbet. Diger taraftan, sayğılı cemaat, musulmanlar temizlikke riayet etken toplulıqtır. Temizlik dinimizniñ yarısıdır, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selem. Temizlik imandandır, dey. Ona köre etrafımıznıñ temizligine de diqqat etmek kerekmiz. Yaşağanımız şeerlerimiz, köylerimiz, qasabalarımız, ormanlar, çöller, dağlar ne olsa, olarnı kirletmege olmay. Çünki böylece biz em de temizlikke riayet etmegen olamız, bir taraftan, başqa taraftan, türlü-türlü canlılarğa zarar ketiremiz. Bir tabiatqa çıqsaq, bir şeyler böyle taşlasaq, nasıl da ola bir çöplerni öz Vatanımız üstüne biz böyle taşlaymız ve kirletemiz, onı añlap olamam men, doğrusını aytsam. Sayğılı cemaat, Allahu Teala bizge böyle kirlerni etrafqa saçmağa yasaq ete. Ona köre de biz öz Vatanımıznı temiz tutmaq kerekmiz, tabiatnı temiz tutmaq kerekmiz ve ayvanlarğa böylece zarar ketirmemege tırışmaq kerekmiz, sayğılı cemaat. Ve daa bir husus bar, sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar, afsus ki, bazı insanlar, musulmanım degen insanlar, qoranta azalarına ayvanlardan beter davranması mümkündir. Yani, özüniñ üstün olğanını köstermek içün zulum ete, apayına, balalarına, atta ev ayvanlarına ve saire, çünki cevap beralmay kimerde insanlar ya da başqa canlılar, ayvanlar. Ve böyle arekette bulunmaq, elbette, pek yaramay bir şeydir ve dinimizge ters kelgen büyük bir günahtır. Ve bunıñ içün de. Yaramaylıq yapmaq, başqalarnı ezmek içün manaçıqlar da uyduralar insanlar. Yani, sanki aqlılar. Böyle allardan uzaq olmaq kerekmiz. Tüşünmek kerekmiz. Yapqanlarımız doğrumı ya da doğru degilmi? Ne vaqıt biz qaysı kimniñ aqqına kirdik? Ve atta, Peyğamberimizniñ sözlerine köre, Allahnıñ bildirgenine köre biz ayvanlarğa yaramay şey yaptıqmı, yapmadıqmı dep tüşünmek kerekmiz. Ayvanlarnıñ aqqına kirdikmi, kirmedikmi dep tüşünmek kerekmiz. Ne içün? Çünki biz bunıñ cevabını berecekmiz. Ne içün? Çünki Yüce Rabbimiz bizge ögretken merhamet duyğusınıñ keregidir bu, sayğılı cemaat-ı müslimin. Allah er şeyni biledir, yapqanlarımıznıñ er bir şeyini, er kimseniñ yapqanını bile ve bir kün bunı elbette soraycaqtır. Ve musulman nasıl olğanını Yüce Rabbimiz, meselâ, Maide suresinde böyle buyura, elli dörtünci ayet-i kerimede, Musulmanlarğa alçaq göñülli, kâfirlerge ise boyun egmegenler dep buyura. Yani musulman kimseler, müminler, musulmanlar içün, zayıf kimseler içün alçaq göñülli olğan, böyle özüni alçaq alıp barğan, Amma kerek olğanda başqa kimselerni qorçalamağa ya da özüni qorçalamağa özüni büyük köstergen kimselerdir. Yani küçlüniñ qarşısında özüni küçlü kösterer, zayıflarnıñ yanında ise olardan daa da alçaq olmağa tırışır. İşte, sayğılı cemaat-i müslimin, er birimiz musulmanca yaşamaq yaşamağa tırışmaq kerekmiz. Er vaqıt adaletli olmağa, başqa kimselerni acımağa ve olarğa yardım etmege ve bizge berilgen emanetlerge, şu cümleden evimizde olğan ayvanlarğa, tabiatta olğan ayvanlarğa saip çıqmaq kerekmiz, olarnı ıncıtmamaq kerekmiz, ancaq aqqımız keçken yerde olardan qullanmaq kerekmiz. Yüce Rabbimiz dinimiz boyunca köstergen meselelerde, bizge fayda toqanacaq yerde, nafle yerge degil. Ve, sayğılı cemaat, er birimizge Yüce Rabbimiz dinimizni yaşap ve dinimizni dinimizniñ yaşatılğanı mekânlar olğan medreselerimizge ve camilerimizge yardım etip, er daim olarnı ayaq üstünde tutıp, yaşatıp, yaşamağa nasip eylesin. Yüce Rabbimiz işlerimizni doğrulasın. Er daim, inşallah, yapqan ibadetlerimizni eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi taqvallah. İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebî, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh ve sellimû teslîmâ. Vardallâhümme an hulefâ'l erba'a, Ebî Bekr ve Umer ve Usmân ve Alî ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în ve men tebi'ahum bi-ihsânin ilâ yevmi'd-dîn ve annâ ma'ahum bi'affike ve keremike yâ ekremel ekremîn ve yâ erhamer râhimîn. Allâhümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn. Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn. Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn. Vahmi havzete-din ve demir a'da'ed-din ve ellif beyne kulûbil muslimîn ve vahhid sufufahum vecma' kelimetehum alel-hakkı ya Rabbel âlemîn vensur dineke ve kitâbek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve âlihi ecmaîn. İbadallah, İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsan ve itâi zil-qurba ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Sadakallâhul azîm.